lambak. Buno sumando dinayakkan kesumara rumah nang gadang kaganti ninyak jemamak menjadi tampang bijobaya. Elok-elok di rumah urang yuang pandai-pandai jadi minantu. Urang kampa menubo kampa mati laikan selubuaknya kalau pandai merata haka layual sampai ke pucuaknya. Tapi kok memancuang indak dipangka bataruak juo di rusuaknya. Indaklah mudah jadi sumando yuang. Lah banyak kami nang kabua contoh nang sudah di nagari. Ulah hidup indak meniru sisiak cilaku nan tapakai. Awak lainggo babindalu taseso limau dek parangai. Menurut orang cendokio nan bapadang laweh juaka belubuak dalam jebudi. Adapun sumando terbagi sampai macam. Nan ciek nan kedipakai nan tigo buang jawa-jawa. Manolah macam nan nampe. Pertamu sumando kacang miang. Nan dikatakan sumando kacang miang, menyeso di rumah gadang manggata kai pabisan, banang tarantang diputuhnyo nan kusik dienjo-enjo, ayah taganang dirancahnya nan karuah di kundak-kundak. Awak sekandang tak sabaun jom ituo indak barelok je pembayan bermusuh batin mamak rumah di upek juo. Pantang kan bana tuo buyuang cilaku sumando tu namanya. Nan kedua sumando langau hijau, baa sumando langau hijau. Tabang ilia inggok kemudian disiko batingga bangan di sinan talua manateh satu nampak saik baru awak merau ke subalah. Itulah sumando rembang mato. Gilo kawin gilo bebini bajando setiok liku anak waserak bilang kampuang. Jauhkan parangai langoi jauh iwang tacacek sipai nambah itu. Nan ketiga sumando lapik buruat. Caliaklah nasib lapik buruat. Tak kirai pasal biasa talangkah indak membaa masak lanyau kiliran kaki, namun inyo di lantai ju. Artinya gilo mauli anak bini, ba ayam tajarik yang kia menjadi kutu rumah gadang. Musana indak tersilau kamanakan haram tabimbiang urang kampuang di bawah lengah. Pendeknya baparam sajo dalam bilik idik menompang ke pusako, paisok minta ke bini anak bertambah banyak ju. Usah ditiru nambak kian yuang randah bana martabat awak. Nan gampe sumando ninek mama. Adapun sumando ninek mama, kalawan nurang bayo kok kusui satu menyalasai tibo di karuah mempajaniah kato sepatah mama anak. Bak lampu di tengah rumah, mencayo lapeh kalaman bendangnya sampai ke subarang tarang lakorong dengan kampuang. Mako pandai-pandailah jadi sumando. Baan pandai tentang nangko. Kok kurang awak menukua sentiang membilai lamah menamu paliaro nambah pucuk sayangi nambah nyango. Sungguh-sungguh bertanam mudo lambuak-lambuak tanaman tuo suku malateh menaruku nan kabuliah anak awak jo. Nyampang kuk tiri hatok rumah capek menyisik je menumbuk. Tunggak condong patut ditueh lantai nalapuak dikajani. Tapi usah memandai-mandai iwang. Tantang nerunciang nan barawi nyato laroge awak tutuah lah tarang mangko di siang. Itu namanya memandai-mandai. Ancak-ancak kecek orang dulu latah istilah orang kini. Maka kok lai terpakai kanan ba itu. Tuah laki puji mendatang tuntutan adat tajalani saruan syarak terpakaikan. Jadilah sabana orang sumando minantu tauladan tu namanya. Hanya itulah wasiat dari Mama Iwang kato sepatah dari kami. Lalu ambillah kepakalang bajalan jadi kentungkek keganti suah dinan kalam. Iyo banyak sirih di balai, pinang mudo di dalam parak. Iyo banyak mencadek pandai. Sekian saja dari Mama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Ayala turunnya masih marah pula lalai mair yang ana alalai namudo mata mair yang ana atiwan namudo mata adimanyo kini ayah mata ma ajatu abadara lalai bila pedoa nema
oyana nasapata dila pedaan emma oyana nasapata adima ayon Sabaluna sampai ma oyana nadiyan tatuan oyana adaron emma aduju amananti oyana adaron emma aduju amananti dimma ayon